Aniti pangkrudo, Pauline, bakit? Na, ay nawaw, manula ang tinyawat mo kanyak idirabi eh. Ita, dawatan manan. Awan nga rudin ti pangkrudo. Pasano nga ro din dayta? Sapay nagkariakan ni Marinida. Abayadak ti utang tayo iti tersena ita. Salud-sudan pa ilang, bakit? Importante ti krudo. Sa anak ang makapasada no awan ti pangkrudo. Di nakarkaro nga awan ti maiyawid ko. Kaya po, pasada ka, pasada. Nang manumutla ang timayaw awid mo. Gagangay na, bakit? At danto ka di ti pagswertyak. Kaanon tupay? Laglagi pem. Akurang titangdan ko apagbiag tayo. Iso nga rod nga agpasadak, ita bakit? Barang makatsamba akmat Dakkel sa amin hindi, napasadam, pare Jobert. Manulang, pare Lucio. Ay nawaw, ket no ano ti pasahero ngayon tulad mo itay. Unang, ngam, libre ti plete da. Unay kan pare Jobert, kaputan na pintas in libre mutan. Awanin pare, malugi ka, sapay nangina ti klodo. Sana kasta pare, mabainak lang hagsingir, kan mangawat iti pamasahe, no napintas, iso nga ilibre klatan No senior citizen, singirem, agkudkud ka pa'y amang tin iti discount pare. Wana, tayo supay kumaapang krudo day dya pare. Isumit lagayap anak ko na ni Mari Paulin, amanula ang timayaw awat mo kinkwana. Libre magamit ti pamasahe iti balasa nga gluglugan kingga. Ha? Shh. Tangiwat mo pare ha. Amang anod na makangag, nakababain mo. Maditikas ta pare. Agpasada ka, tapno adda ti usarin ti pamilyam. San atapno ilibrim iti ura asino latitan. Nagpasada ka pailangan no ilibrim at lang. Ay na pare, agbambanog ka para lang itawan. Pasensya kan Marinida. Oh, apay Mari Pauline. Awang matyan mo kabasol mo kanya. Ay, saan ko pa'y ang mabayadan ti utang mi ita, Mare? Ay nawaw. Apay ngay Mari. Nakitak mo ta nagpasada nila kay mo idi kalman. Dayta nga rudkot, Mare. Pasada a pasada. Gastos a gastos iti krudo ang awam mo ti mayaw awat na. Pinagkrudo namanan ti pamasahe a naurnong idi kalman, Mare. Anya? Ay ni okay lang kin ka, Mare. I-advance ko pa'y laang to'y tangdan ko. Ay, saanin Mari. Bayadam to no adda mapasadaan nila kay mo. Usarin nyo pa'y laang titangdan mo. Sigurado ka, Mare. Ay, uwan Mari. Narigat mat no alaag ti kakaysuna a kwartam. Awan tukit di ti igatang yu iti kanan nyo. Ay, nahagyaman ako na, Mare. Hagyaman ka man kanyak. Kasangsangpet ko lang. Kung naputot man, di ulong kanyak, Pauline, bakit? Wana, tapasada ka apasada. Ngam awan mo't mapasadaam. Diyan ka mo, no agpaspasada ka nga ta. Wano adda, ti sabali, papanam. Ay nawaw, sa dino kumangay, ti daduma apapanak. Anya tamok nga Awantar aramida kadakas Apay nga rod akurang tiyaw awat mo akwarta kanyak. Wano, adda sa bali nga igasgastusam. Ha? Awan bakit? Ura sa ludsudom ni Pare Lucio. Ha! Maamwak laang nga adda ti babae mo. Agsagana ka, Jobert! Awang nga ron. Apay dagulit ka bakit? Pudno ti ibagbagak. Rab-rab, nga agap, apa kayo kanila kay mo, Pauline anak ko. Kasano? Kat pasada a pasada. Ngam awan mo ti maitod na akwarta, nanang. Ay na, no sanak lang ang nagagat, ang makitangdan, talaga asaan tayon ang makaraman iti naimas ang masida. Sipod nagsubli iti panagpasada na, kastamot ten nanang. Amangan no awan laang ti pasahiros na anak ko. Diyan mo, no adda ti sabali nga igasgastusan na. Wenno, saan nga agpaspasada ti gagara na? No kasta arumrumwar. Ay nawaw, pagpanunutan mo't itidakas nila kay mo. Isumot lang ti makagapo. No apay nga agdwa-dwa akken kwa na. Agul-ulbud samot tinday ta Jobert kanyak nanang. Ay, sikakit di mo't anak ko. Agimbestiga ka pa, tapno makasigurado ka. Mapanak iti ayan da pari Lucio.
Isukat ti kanayon akadwan nila kay ko. Ha? Ang mga no adda ti ammo na dayjay, nanang. Sa dino ti papa na, Mari Pauline? Iti man ayan ni Pare Lucio, Marinida. Agimbistiga akman. Di, kasla NBI kantaw, Mare. Ay nawan, Mare. Agsasarunumot ton nga awan mayawat ni Jobert akwarta kanyak. No adaman, manulaang mo. Hindi ka mo, no agpaspasada. Uno, adakit di mo ti sabali at papanan na. Uno, adang ata ti babae nga igasgastusan na, Mare. Wano saan? Amang no iliblibre na ti pasahe dagiti pasaheros na, Mare. Ha? Amamom ni Joel nga asawa ti kabsat ko, Mare. Kastamot lang ti aramid dayjay. Basta napintas ti pasaheros, saan nan asingiran iti pamasahe. Ay, nawaw! Isu akanayon ti pag-apanda nga agasawa, Mare. Isu ano agdwa-dwa kay ti asawam, ang mga nuadamot ten aramidan na akalukwan, Mare. Pare Lucio, saludsudok man. No agpaspasada mo't laeng ni Jobert. Wan mat, Mari Pauline. Agpaspasada. Hapay ka di. No kastang harod. Apay manumo laeng ay di mayaw awat na mapasadaan na kanyak. Wano? Ada ka di sa bali a babae na, pare. Ah, Ada ka di ti ammo, pare Lucio. da kayo lang dagsarita, Mari. Jacket ti may raman dita. Kasta aya ti kumpare. Kanunungan na ti dakas nga aramid ti gayom na. Ay, kuha, Mari. Ay. Ibagam ti pudno kanyak, pare Lucio. Ada ka day ti babae ni Jobert. Ay, kuha, Mari. Awan ti babae ni pare. Awan mo't lang ti sabaling agas-gastusan na. Ay, hindi. Ngam? Yung nung napintas ti pasahero na. Ilibre na ti pamasahe, Mari. Nung napintas lang, no senior citizen, nga ni di na pa'y kahit timang iti discount, Mari. Mabain ka nung aming agsingir. Tinmangawat iti pamasahe nung napintas ti pasaheros na. Ay, nawaw! Ammo ko no apay nga awan akan na yung ti mapasadaan day ta at Jobert, nanang. Apay ba ti da anak kaw? Wana, ta ilibre na ti pamasahe no napintas ti pasahero na. Tama bain ka no nga agsingir, ken mangawat iti plete da, nanang. Ay, nawaw. Ay, jak ammo, noan niya ti adda iti kapanunutan day ta a tao. Manumot nga tati na ilibre na, nanang. Ay, agsaysayang laang iti krudo, nanang. Anya garudan ti aramidem ita anak kaw. Pagsardengam nga agpasada. Saan, nanang? Kano ko na mga iliblibre na ti plitay. Adda tinapanunot ko nga aramidan. Makita man no maaramid na pay laeng ti agilibre. Jobert lakay. Agrobot ka din. Wan Pauline, bakit? Apay ka di. Orion nakbit tagsagay sayak laang. Ay, nawaw. Adda ka di ti papanam, bakit? Basta Orion nak. Agsagay sayak laang ngayon. Agawa ang mga rod, No apay ngamin adi ka pailan nagsagay-say itay, Di mo ka din nakita. Busy anang isagana iti pamigat tayo. Agawa ang mga rodan, bakit? Sayang, ti pasaheros. Aday ka, nalpasan. Kurga. Sa dino ti papanam, aya? Kadwaen ka nga agpasada. Anya? Sa anak kon amakipurdiya. Ta agpasada ta adwa. Siyak ti konduktor mo. Siyak ti agsingir iti plete. Sika ti agmaneho. Nalawag. Makitam, Jobert? Mano nga oras talangan nagpasada ng kita man. Nagdakol ti napasadaan ta. Talaga, swerte ka ti biyag ko, Pauline, bakit? Swerte mo't nga ibagbagam dita. Ti ibagam kit ti.
libre ti pamasahe dagiti napipintas nga agluglugan ken kano awanak. Ay nawaw, saan apurno day tabakit? Italaang manan nga imado ti pasaheros. Sika lang, gayam ti swertek bakit? Di ka man agin didiam mo sika. Naibaga ni Pare Lucio ti aramid mo. Ah, No napintas ka no ti pasaherom, ilibrem ti plete da. Ngam no senior citizen, apaw, agkudkud ka mang ted iti discount da. ay, saan man, bakit? No daduma, mabain ang agsingil. Mabain kang agsingir akong kunamat. Mabain ka. Uray amom nga gungita. Ha, kalukwan day ta, Jobert. Kita ama. Ang mga nuga po iti bain mo nga agsingir. Ken kaililibrem kadagiti babalasa nga di mo maamamaw. Pamilyam tumutla ang timaawanan. Nimit pare pa ulin tinakita kiti Francet, iti iman man yung maalugan pare. Iso ka nung ti agkonduktor pare. Anya? Sikan tumangan pare Lucio. Naibagampay kang kuha natin may papan iti libre a pamasahe. Apay mo't ngagkatawa ka. Mayat tinapanunot ni pare. Saan kayo na malugi? Tadamat ang tip para singir mo. No apay ngami nga imbagampay lahanggan bakit ko ah. Ata, makaungat-mat ka na hindi na pa ni Jabala pare. Nagulbud ka kumaa. Si kakit di mat pare. Pagulbudan lang pailan. Sa dino te papananta bakit? Sa dino kumapay. Agpasada tamanen Aginanatabay bakit? Sayang ti mapasadaan ta kuma. Inton bigat tumarin. Apay, mabain ka kadi, no kasta akad kadwain ka nga agpasada. Saan nakasta bakit? O, apay nga rod, adi mo kayat ti agpasada. No bigat tulatan? Di mo kayat ti agpasada. Sapay, naliday ka. Saan ka naliday? Itanya kung makagapuman. Uray di mo aklunan. Amuklatan an naliday ka. Ngamin, saan mo ang mailibre dagiti pasaheros mo ababalasang? Kita ha? Ang mga nudumteng ti panawan, ang mismo a pamilyam ti maawanan, Jobert. Kasla saan ka mata na makipurpurdi, Mari Pauline? Kung doktora kun ita marinida. Anya? Kinapudno na. Sumursurutak no kasta nga agpasada nila kay. Siyak ti agsingsingер iti pamasahe. Ngamen, mabain ken diya ka mo. Uto no lakay kun sa mare. Mabain? Wano, kayat na lang ti agpapansin, Mare. Ay, kasla kastamot laangan amare. Kayat nati agpasikat kadagiti pasaheros na mare. Siyempre, kayat dagiti rupat kwarta pasaheros na, ta, makalibrida. Yan ngam to'y asawak mo't nga uto-uto, agasam ngay, tamabain ki di ka no nga agsingir, mare. Ada talaga dagiti tao kasta, Mare. Saan ang maliklikan? Naimbag ko ta naamwak adagos. Tano saan, ay amang nga numanumot ten ate in palugi day ta a Jobert, mare. Aray, gumata man iti soft drinks? Anya a soft drinks, pare Jobert. Tay orange. Day ta kadilaang, pare. Wan, tay nakaref atitid mo. Ay, nagpasada kayo kadi ka ni Mari Pauline, pare. Wan mare, nag-awid kami lang, tamangan kami pay. Ay, mayat tada kun doktor mo. No kasta ang mabain ka nga agsingir, pare. Ha? Narigat mo't piman ano, ilibrem akanayon, gapo iti bain mo, ako nam, pare. Awan ti mayawid mo. Malugi kayo kan ni Mari Pauline, no saan nga agbayad iti pamasahe, dagiti pasaheros mo. Mugtigid din nagiti agatahak mare. Di akong kahit apagsaritaan ta, ti maipapan iti dayta abanag. Ni, naliday ka pare Jubert. Kasanoman kami pare. Kanayan mo na sumuro ni bakit ko. Nukas tang agpasada ak. Ha? Ay,
metkit niya pare. Tapno sigurado masira amin ti pasahirot mo. Sana ka komportable pare. Ay nawa, gusto lang tara aramida ni Mari Pauline. Narigat nga tati malugyan niya. No sumadutak, saan ako nagpasada pare? Ha? Pangalaan yung arungeti ka ninyo, no saan ka nagpasada pare? Diyan mo, lanya taramida pare. Kasla sa anak ang makakuti, no kadwaan ni bakit kung agpasada. Nasaysayapot lang, no kasta pare. Tapos maliklikan ti mga ramit iti kalukwan. Kan saan kayo pa malugi pare? Doble purpose ko naman. Mabantayan na kapay. Isasan kayo malugi. Diyan mo pare. Intun sumaro pare. Di ka ngamin mga ramit iti kalukwan. San alasayat nga ibagam nga ilibrin iti pasahe. Tamabain ka nga agsingir. Kan mangawat iti bayad. Kalukwan dita pare. Nagpasada ka pa ilang nga rin kasta. Pagyamana ma. Kasta lang tinarami na bakat mo. Nung tagduma siguro. Amang ano nakaraman kan pare. Huwag mo di pare. Gusto ka. Ni, paypayapayan na kan ni bakit mo pare. Napunon sa amin tentlugan nyo. Sige. Agpagalang aron pare. Tapno makaado kami kan ni bakit ko. Ayun pare. Kitain. Tadi mo ngamin ilibre da kita nga napipintas nga balasa. Singirim ida. Ta isupay mat nga igatang yu iti kaninyo. Di ka agpauto, kin agbabain ka iti pasahero mahilig iti libre pare. Di na playa matrabaho? Nawan pa'y nga rod, Mia. Kasanumot nga min, saan naka-qualified ka dagiti nakita ka hiring. Ada nakita ka hiring, besh. Tilitsunan nga si iti pagtrabtrabahwat. Anya ti kasapulan da, beshi. No sanak ngagkamali, agkasapulan da iti cashier. Ay, ang mga no sa anak man apasok iti qualifications da. No syakti si ka, ipadas ko ti ag-apply. Anya tamom ngay, ang mga no magustuhan da katibos da ijay. Damag ko kat, ti akin kuko mismo ti ag-interview. Ala, kasla narigat, beshi. Ay nawaw, isaganam kit di ti biodata am tag-apply ka. Naimbag nga aldaw yu, ma'am. Ay, sa anak ma'am. Saan asyak ti boss ditoy? Empleyado akmat laang. Ay, ada ka di masapul mo, ading ka. Nadamag ko ngamin nga adda ti hiring yu. Agaplayak ko, ma. Ay, agtugaw ka tayo taurayam ni boss, madam. Ay, sika ka di ti agaplaya cashier? Owen, ma'am. Ina, tinagan ko. Ay, manang kura, kung namlatan kanyak ading ko. Short for corazon. Ma-interview dak nga ta ti boss yu ita, manang. Uwan, sigurado da ita. Ngamen, nag-resign ti sigud a cashier na. Apay mo ta nag-resign, manang. Saan? Anya nga oras si trabaho maya? Alas 7, tatang. Ngam naskan ka no masapaak, ta istrikto ka no ti madam mi. Kastaya. Wen tatang, ure makaturturo kay ti trabaho, no kasjay amanggag mo ti boses na, ay kat pakariing ka tatang. Iso siguro mati kinatao na anak ko. Daimbag man, tamayat ka trabaho nga ora istrikto ti bus mo. Wen tawan mo ti pagpilyak tatang. Ipadas ko lata Kat no saan kami nga ag-click iti dayta abos madam. O di ag-resign ak to. Sige. Awan tinakas na no, ipadas mo anak ko. Aramidem ti kabailam, tapno maayatan ti bus mo ken ka. Si kagam ti baro nga cashier. Wen manong tsako. May bagay lao na keng katinagan mo nga ina. Ay nawawa. Agsubli ka kit di ti trabaho manong. Amangan no makita na kan ni boss madam, kat makaunget. Awan ti pagdanaga, tawan ni boss Madam Gigi. Adda tinapanan na. Anya? Awan ti stricto bus tayo. Isa mabaling nga aramidan tayo ti kay tayo. Makuunget na sigurado ni madam Saan to mapasamak dahi ta? Kung saan na amaamuan? Di ba kali? Tanood da ni boss. Napartak matigaraw tayo. Itatawan, medyo ginanatay mo't basita. Saan tayo magpalugyan niya? Among kadi ina.
Ti, anya, Jaco? Kanay na pagsasawa ni Madam tisigot ako si Rede. Iso ang nag-resign siya. Wala, mang rugi ka man nun naman nung Jaco. Kaslapot-put nga nakmet. Ay nawa, saan ka butbut ngayon? Ibagbakak lang tipod no. Di na kami naanusan ti ugali ni Boss Mata. Oras siyak tuba. Tsak maawatan ti ugali dahi taabos tayo. Saan mo't siguro nga agunget no awan ti makagapo manong Jaco. Hadda man no saan. Agungat lang tayo ta. Amom ka di. Ano kasta bad trip? Kit dagiti empleyado na ti pangipapasan na. Unak nga ron. No makabiro ka kiti sa bala pagtrabahuak. Talagang agrisay na amatan dito. Kumusta ti trabaho, ina? Ay nawaw. Da kayo mo't gayam, madam. Kasla nakigtot ka mo't. Apay ka di? Okay ak lang, madam. Anyang aminan ti bagayo? Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Saan mo't anarigat ti trabaho, Madam Gigi? Sigurado ka, Tanu di mo kabailan, mabalin mo ti agsapol iti sabali a pagtrabahoam. Sanak mo tamarigatan, madam. Kinapudno na. Ma-enjoy ko unay ti trabaho kita. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Tapno maaramid mo ang nasayaat dagiti rumbeng nga aramidom ditoy. Owen, madam. Urnusom talistaan mo. Oh. Bilangan mo't laeng numano ti koleksyon, taited mo kanyak sakbay nga agalas 5. Sigurado makompleto ti kwarta. Jak kayat ako kupitan na. Uwen, madam. Kumusta man ti trabaho, ina? Tunggal agsaon ni boss, madam. Madandanagan Mia. Oh, apay madanagan ka. Ungtan nakakadi? Saan mat? Ngamno kas tang agsasao. Madlaw nga strikto, beshi. Saan pa nga umisem? Agbuteng ka talaga no manggag mo ti boses na. Ano sampay, beshi? Mayroam kanto ka di. Amom ka di itay, beshi. Inungtan naman ng timay sa katrabawak. No pampanunutek. Kas dapod no ti ibagbaga ti daduma akatrabawak. Nga uray awan ti makagapu ket agong unget latan. Eti anya kano ang makagapu ngay nung tan na ti katrabahuan, beshi. Dayta ti jakam mo. Taadayuak, idi madama nga agong unget ni madam. Isu atsak na awatan timbagana. Oh, madlagayang, beshi. Sigurado nga da makagapu. Awan mat siguro ti tao nga agunget, no awan mat ti makagapu. Apay anala daw kasi ka, Jaco. Natrapi ka kami, malang kora. Sapay na sapa asimmangpad ni boss, madam. Ay nawaw, no kasta. Adda kaya man ni Madam GJ ito opisina na. Wen, itaypay. Asos. Kasano pa yan dahi ta? Ay kat isaganam tilapayag mo No apay nga min anala daw ka Traffic nga road. Agpalawag kanto ka ni Madam GJ. Sigurado amakangag kamanan kan kwa na. Iso nga do tag resign. Ta strict tulaunay dahi ta Madam GJ. Sa nga pulo lang ang minuto manadaw ka. Agungitan. Uray 1 minute laeng dayta. Big deal ka ni boss Madam Jaco. Sigakit di mat. Manon abulan mo dito yung kasta kalata. Resignation letter? Anon ti resignation letter, ina? Agresign ako ni ti trabaho, Peshi. Apay mat. Kabutang mo ti boss mo? Kasano no siyak ti sumaruno a pagpupudutan na ita, tanag-resign ni Jaco. Anya? Awan ka no ti pakawanan na dayta. Apay, ada ka di inaramid mo akalukwan, Beshi? Awan mat, ngam basta. Yaramidan nak iti resignation letter ko. Agsapulaklatan iti sabali a pagtrabahuak, Beshi. Anya? Anda din na damag ko. Gag-resign ka kano iti trabaho, inaanak ka.
Saan ako na naragsak iti trabaho tatang. Adumot lang ang negative comments iti dayta a boss mi. Ay nawaw, kanayon layo nakastatibag ang anak ko. Stricto unay, tatang. Ay, adaya mo tibos asaan nga istrikto. Nagpaaramid ako iti resignation letter iti gayam ko, tatang. Pagpanunutan pa yan na saya dahil anak ko. Di ka nga min agpa-apektaw ka nagitimang-mangag mo. Nang runa pa yun, saan mo mutan na panagnagan? Tang, nag-resign ni Manong Jaco. Kat amangan no siyak mutin ati pagpupudutan ti stricto a boss mi. Talaga amaungtan ka, no at dati kalukwan nga aramida manak ko. Ngumno awan ti basul mo. Anya kumangay ti pagbutngam. Asino kada kayo ti kayat nati sumurot iti dayjay at Jaco? Itayag na lang ti imana. Talaga makaumitin ni Madam Manang Cora. Kasanumat nga min, day adya ko. Agreklamo no mabagbagaan, uray basol naman. Nasayat matkit di ta nagresignan. Narigat nga tati may ramraman anya. Sigurado kayo kadi? Adiyo kayat ti sumurot ken kuana? Yan ta ngayawan mo ti sumungbat. Okay, mapana ko ni ti office ko. No asino ti kayat na ti agresign, agdiretso kayo lang iti office. Nalawag ka di? O sige. Ituloy yo ti aramidan nyo. Agseryoso kayo iti trabaho yo, no diyo kayat ti maungtan. Mapan ka kano iti office ni Madam Gigi, inaading ko. Ay nawaw, apay kanuman ng Cora. Ada kano napatod nga ibaganakan ka. Ala, awan mo ti amok ngay naramid ko manang Cora. Kompleto mo ti inted ko a collection idikalman ken kuana. Sigakit dimat. Saan nakangaungtan ni Boss Madam? Apay nga ro da masapol nga iti office na ti pagsaritaan mi. Relax laang kunakmat. Nasaya at abos ni Madam Gigi no nagagat kan responsable kamat nga empleyado. Adaman ng tinungtan na itay manang Cora. Ala, amangan no siya kung ti sumaron no. Ading ko, di ka agpa-apekto iti negatibo nga ibagbaga dagiti katrabahuan tayo. Ngamin, isuda ti ayan ti parikot. Ure agrup-rupa nga istrikto kan naungat ni Madam Gigi. Nasayat day jay abos. Panagkunam kadikat, agbayagak pa'y ditoy no saan anasaya at ni Boss Madam Gigi. Kumusta ka, Nina? Kumusta ti trabaho? Main-enjoy ko matlat ta, madam. Magustuak launay ti kastasong bat mo, balasang ko. Ha? Manmanula ang templeyado a seryoso ti trabaho da. Agyaman ak unay ta, maapresyaryo, madam. Pangaasim, tadi ka agbalin asadot. No trabaho, trabaho laeng. Di mo na yunan iti kalukuan. Ta, makanggig ka talaga kanyak. Owen, madam. Kastamot ti araramide. Pasensya kayo no maminsan. May ramraman kayo iti ungit ko kadag iti katrabahuan nyo nga irresponsable. Narigat nga min no baybayak ti kasjay nga araramiden da. Agasem, agsel-cellphone da, kabayatan ti panagtrabaho da. No daddo ba, maladaw da. Nasken ang madisiplina ti kakasta nga empleyado. Maawatan kayo, madam. Oh, ato eh. Pasarabok para ken ka. Inikat mo ito ti daddo maakatrabahuan nyo. Ay, no, wow. Agyaman ako na Madam Gigi. Awanan niya man na. Isaga na munti collection, tamasapa tayo amang rikip ita. Kasangay ngamin ti anak ko. Nay, nagalami ti buko pa ina. Pasarabo ni Madam Gigi, tatang.
Ay nawaw, bayat Kasta unay ti danag ko. Itay pinaayaban nak iti office na tatang. Kung naklakit din noong tanak mo. Ano kasta? Saan mo nga intuloy tinag-resign? Saanin tatang? Kat kabayatan ti panagsarita mi kan ni Madam Gigi itay. Naamiris ko. Husto lang nga agbalin nga istrikto. Tapno madisiplinaan dagiti empleyado na. Kan nasayat mo't gaya mataon ni Boss Madam Gigi, tatang. Ay na, kunak to mga minggan kanak ko. Nuar aramidem anasaya at itrabaho. Awan, tirumbang nga pagdanagam. Wen nga rod, tatang. Wen, kamaliak mo't laeng. Tanupatpatsik ti negative nga ibagbaga dagiti katrabahwak. Nga uray jak mo't ammo ti husto anapasamak. Siyak ti lugi, tatang. Gusto ka anak ko. Iso enton sumaruno, timbang pa yan nasayaan. Dagiti mangmangag mo. Sakbay nga agdisi. Bang lutilot-lutom apang rabian tayo, aran di lang kay. Sapay nakaset up ang tilamisa ni Jerwar. Anya ti okasyon lang kay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga agar bakal. Umay dagiti kumparing inton maramdama. Agset kami. Iso nga nang irwarak iti tugawan kailan saan. Iti irwar ti pag-iinuman mi. Tapno saan aman isturbo ti panaturog yung girli bakal. Ay nawa? Amumot anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagaya kalag iti kabarangayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agsyat kayo? Iso mangarod ti kaya da bakal. Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak ng pulutan niyo. Inutang ko pa ilang dita ti Resina bakal. Anya? Di ka kalimatanagan. Payadak to magsulduak. Nay, Mari Girlie, napulot mo ti ulo mabigbigat. Kasanumat ngamin, Mare. Nagshot darandi kan dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak kan karne. Day tangarod kat, Mare. Saan pa'y nagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Italaang mo siguro, Mare. Ay, bareng Mare. Talaga ang makaunga. At dati napadag nga aramidin mi di barangay hall. Nag-text ni Kapitang kanya kita. Agan ang nagkarandi. Agluto kantong. Pangaldawan tayo bakit? Saan kayo kadi amangan ni Barangay Hall? Diyak ka mo. Agluto ka lahat tapos sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas ti aramidin nyo ijay, ah? Well, Diritso awid, ah? Sana kumpormi man ang ti papapanam. Amang ano adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan kat sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan iti kumpormi dita. ay na, amok na kitaan baka. Sana masapula palagi panak. Ay siguraduam laeng, ah? Huwag ka di. Ngalalala. Inakon. Girlie, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no mo darande dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti inararamid day di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no nga rod kadagiti na ayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaul amang ilibre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo ti gimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinanggap ang palilandi. Dito barangay hall pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amin pare. Huwag nga ron pare. Kaano man yung itisat pare? Ha? Kaano man yung amang ilbli ka kunak? Ay, kuha pare. Jay. Awan pa iti suldo mi pare. Ibagak to kada kayo no kaano. Kasta at akat ko kaya ka pare. Nalakakalayang amasit gan. Hey. No kasta kumaaming opisyalis. Di bayat ko ba? Si kakit di mo pare. I-text na kami layang ano kaano pare. At ala, agpatuloy akon.
sigurado ang makaungit ni Mrs. kuno mabayagan na pare. Si kamot kayan, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak ti di mawat kin ka itay, pare Landi. Ay nawa, anya ti ka sa pulang, pare. Naibos ngamin ti bagas mi pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat kin ka. Kagawar kami tin. Public servant ama ko na pare. Mabilangar. Tamang isuputak pare. Nayunam pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Wan pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 aldaw titid kuking ka. Agyaman na unay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawian mi nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Ay, maragtulong ka launay pare. Ayaw. Naibos mo ti bagas ititimbaran dila kay. Nangipipanam? Nang terak kadagitim may nagpatulong bakit? Ay nawaw. Ang dadagitim may dimawat iti bagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius bakit? Anya? Nasyanak. Isuan ang terak lata na. Ay narandi. Datayo mat ti maawanan no day tag padpadawat latan ti araramidem. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Amumot akagawat ak. Naskir ama kibagayak kan pagserbyak dagiti kalugaran tayo. Nga uray datayo matan ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam Ay na, di ka rin agong ulit. Bakit? Panunutom laang ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda ka dilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano asan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda ka no ngamin na pandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na ka no nga dagiti ka barangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa no kanayon, may. Ay, san lang mait babaan ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay, jak ammo iti dayjay nga asawak, Mare. Jak ammo no anya ti kayat na asawin iti serbisyo akon ko nana. Serbisyo siguro dagiti pada na amamartagken sadot, Mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisin, Mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa tita. Wala na lang. Apay ka di. Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, kanina lang. Di mo sayangan ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, nanang. Numabalay. Ipadulin mo pa ilaan kan ni bakit mo. Tapno saan ka mailawan amangi gastos. Abagan noy gatang mo kay demot iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamat. At ti budget para iti dayta nanang. Napay, requirement ka di dayta. No may sakang opisyal nanang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno at tamang suportaking ka. Na, apay ni Randay, girlay. Managtulong launay, nanang. Anya! Ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na mat ti mangilibre, nanang. Kasusweldo da pay laeng, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw! Dagiti sadot, kan pada na amang nginuman ang tinagnumar, nanang. Ay nawawa talaga! Talaga nga aglablabos day ta Randay.
Dayta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga rod ka na yun anapudot ti ulok nanang. Awan ti sirsirbi na anangabak iti kinakagawad ta utu-utuman. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di manin tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at no kasta ti mindset mo, anak ko. Sana da guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at ti limitasyon na anak ko. Isumot ang aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wan ata ipilit na muta muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, randay. May isa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumal atin iskalte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya amabalen amakibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ko? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalay nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manen iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamot ti agas-gastaws kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo, kas opisyal ti barangay? Apay nga min, ay aman nakibiyang ka antol niya. Wen tamasaysayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta adaw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyem kumamot atay deserving. Saan mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sa bagay, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y matalapadasan tagbalin akagawad? Wen, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaeng man tinakitak akagawad nalaka nga utwin dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka amadawatan. Isuan nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim randi Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw, sayang mo, tinarugyak no agresay naklang, bakit? Isumat lang ngawan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumawdawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dayta samot kinakagawad mo ti mangilumlum kada tayo iti utang. May lumlum iti utang na sasawang mo, dita bakit? Katpud no, mate. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak, bakit? Kaya't kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya't ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang na. Ay, no kastamat laang, saanen rande, aggarding talaptan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga harak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano inaldaw nga agaba kami gapulang iti dayta banag. Ay sos, napunwan siguro mutten ani mare. Kasanumo nga men, tunggal agsweldo ka kasabali a tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanan ta ilibre mutten kadagiti agkidkid daw no dumawdawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay karagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo mat, ti makibagay kadagiti kalugaran tayo, pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo mat ti tumulong. Ti
Tidakis na, no ilibre mo't amin asweldwam, ay, agraman abasto ijay balayo, iramraman mo pa yon, ay, madiya. Public servant nga ron mo da tao, mare. Amok day ta kagawad, ngam adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto, no itid mo amin adawaten dakin ka, ay awan da kayo mutin ati agbisen. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Girlie, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo kinimara Antonia. San adakes ti makigayang ken tumulong. Ngumrumbang lang at dati limitasyon. Ay, nasaya at mata nakamiris kan itibidot mo, Randy. Kamalik dahil siya, bakit? Iso nga ikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumanga agserbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilangan serbisya o maiparbang ti ipay ko, bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama. Diyak kaya't amakita adagiti sadot ka mamartag man ang number 1 na pagserserbiam dita. Ay, saan bakit? Ipaliknig ko, nagbalbaliw ako. Pare Landy, nagsildo kay sa amit manen. Wen, pare Julius. Set manen apale. Paspailayong ita pare. Ay nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko pare. Nagbaliw kami ten pale. Saan kamit akas tayo di Talaga nagbalbaliw akong pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tabi mo saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko pare. Ay sus. Kasano nga agsilbiso ka ngayon kasta pare? Asino nga ito timbang supporta kay nang ka? Pasensya pare. Agserbisyo klatan. Nung saan ako nga agbaling nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta pare niya. Agdalat tamot siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray